Via Dolorosa lampi tung hi ei guai. Topa Jesu in ah eite tangin ah singlamteh pua in ah a paitoh ngeungeuna lampi hi e. In ah nungai video ah pen station khatna le nihna gen khin ahih manin ah tu-in ah station thumna panin ah zom to ding hi hang. In ah station thumna panin ah pan pah in ah hi lehang, pen hih ka nunga pen Via Dolorosa lampi tunga a om munte a kiciaptehna a thumna hi in ah Topa Jesu a masa penpen singlamteh a tukpihna mun hi. Kici in ah hih mun pen Lai Siangtho sungah om lo in ah Catholic-te tangthu le ngeina siksan in ah a kizang ahi hi. Hih leuleu pen station nambat lina hi in ah Topa Jesu le a nu a kimuhna hi ci in ah hih zong pen Lai Siangtho sungah om lo hi. Tun hih munah The Church of Our Lady of Sorrow a kici Armenia-te i Catholic biakinn khat om in ah hiah lutsuk in ah hi lehang pen tua biakinn sung kitung hi. Hih ka nunga leuleu pen station nambat ngana hi leuleu in ah Simon in ah Jesu singlamteh a dawnna mun hi ci in ah a kiciamtehna mun hi in ah Lai Siangtho Mate a lian 27 a neu 32na tawh a kituak suak hi. In ah hih lampi zui in ah Topa Jesu pen singlamteh pua in ah Calvary mual zuan in ah a paito ngeungeu ding hi in ah hih suang pen tua hun lai-a suang lian phawkna in ah a kikoih hi in ah hih lai leuleu pen station nambat gukna hi in ah Veronica kici numeinu in ah Jesu mai, a mainul tawh a nulsakna mun hi kici in ah hih numeinu tawh kisai zong pen Lai Siangtho sungah om lo leuleu hi. In hih munah pen Church of Saint Veronica a kici Catholic biakinn khat om in ah a sungah lutsuk in ah tua pen ensuk ding hi hang. In ah hih chapel pen a omna pen leinuai hi in ah a lunglut huai khat ahi hi. Tun hih leuleu pen Jesu nih vei a tukna mun in ah a kiciamtehna mun hi in ah a mun sagihna hi in ah Topa Jesu singlamteh pua in ah a pai ciangin ah nih vei a tukna mun hi kici in ah hih lai pen bang zong kici hiam cih leh, The Judgment Gate zong ci in ah kiciamteh hi. Hih zong pen Catholic ngeina tangthute bulphuh in ah kiciamteh suksuk hi in ah Lai Siangtho sungah om lo hi. In ah hih mun pen bel a video a tomno zong hong khah ngei khin ing in ah den in ah a pua en khin hang in ah hih a sungah pen biakpiakna piak theih nading lungsim suak taktak in ah Pasian thu lungngaih theih nading in ah a mun kibawl in ah i lungsim hong sukha mahmah hi. Tun Jesu in ah singlamteh a puak lai in ah a totna lampi mah zui in ah pai toto lai ni in ah i mai-ah pen station a giatna hi to ta in ci in ah. In ah hih station giatna pen bang tawh kiciamteh hiam cih leh hiah hih dan in ah sikbem tungah singlamteh kisuai in ah tua lai-ah bang kigelh hiam cih leh Rome-te lai hi kici in ah Nika cih kigelh hi. In ah khiatna pen Victory ci in ah tua pen gualzawhna cihnopna hi kici hi. In hih mun pen Lai Siangtho sungah zong a om suak in ah Luka lian 23 a neu 27 khawng panin ah simsuk lehang a gen thu pen hih mun hi in ah Jerusalem numeite in ah Jesu kah in ah a tamlawhna mun uh ahi hi. Tuate tun hih pen station a kuana hi in ah hih zong pen Lai Siangtho sungah om lo in ah Ethiopian Coptic Church a kici Orthodox biakinn khat om hi. In hih lai-ah a lunglut huai bang om hiam cih leh hih a nuai-ah pen bel Helena Church a kici Helena biakinn cihnopna inn khat zong om in ah tua i nuai-ah pen tuizeu khat om in ah tua pen AD 4 kum lai peka a kibawl hi kici inah Helena tuizeu kici hi. Inah hih pen AD 4 hun lai inah pen Jerusalem a ding inah tui a siang mahmah khat inah a kiciamteh inah the Holy Sepulchre a lam hun lai khawng inah hih pan inah tui a kila hi kici hi. Hih a tunga a vang pan inah tui la to uh ahi tam maw ci inah upmawh huai hi. Inah tua teng pen Jesu Khrist inah singlamteh a puakkhiat pan kipan a sihna a thawhkikna dongah a mun thupi 14 a kiciamtehte sung pan inah a mun thumna pan inah a mun kuana kikal teng ahi hi.